Mit den Nikab. Mikrofoni linna. Mul siis ühepoolne jutt tuleb suhteliselt. Kas sa võid salvestada? Ei saa see jutt tuleb. Ei saab. Ma ei tea, GoPro salvestab ju. Et siis... Ma ei tea, sa... Ma ei tea. Sõidame siis lihtsalt ringi. Korra vajutad, läheb juurde. Esimest vajutad, nagu siis läheb aina juurde. Test, pane juurde. Lihtsalt ma ei tea, kas me siit läbi saame. Aga ma ei tea, proovime. Tegelikult ma tahtsin sealt minna. Nii. Ma ei tea, äkki kui saas keerme ringi seal kuskil, siin läheb veidreks, ma arvan. Tule, aga raske see sikkel vahest on jälle. Ei, sain. Võtta. Midagi vist väga katkilinud. Ma võtsin käed oed vahest. Või need kuridi
originaal need käe. Käe asjad on alati nii nõrgad, lähevad alati katki. Nii, et kuidas ma see nii kerges kohas? Nüüd on mind paremli kuulda ilmselt.
üritan peeglist vaadata, no või noh, ma peeglist ei näe, kui ma püsti seisen. Aga no, sõidame igasi. Nii see käib.